Hoy es noche de fogata. Callita, Talía y los otros allá jugando un poco de voleibol, aquí compartiendo unos días en familia. Pero qué concentración, wow, qué concentración. Vamos, Calevi. A ver qué hay por acá, qué hay por aquí. Caleb que no quiso dormir. ¡Wow! La gente como disfruta con la fogata. ¿Qué tenemos, Pancho? Prisquita. Papá y mamá. La Zoe, mira, la Zoe. Jesucristo. Y una fogatita aquí, señoras y señoras. ¿Cómo está ese Pancho? ¿Cómo está ese Pancho? A ver. Parece que está bueno, vamos a probar. ¿Cómo está ese Pancho? Señora de Reyes. Aquí está. Ah, ya. Bueno, aquí está Camilita, Flavia, la Chilera, Chitimi. Bueno, compartiendo una noche de fogata y panchos. Hola. Hola. ¿Está con la tía Alba? Con la tía Alba. Despierta muy temprano. Despierta a las 5, 5:30, 6 a lo mucho. Ah, la mamá despierta para las 3 horas y ahí está mamá en cacao. Vamos a probar el panchito. ¿Cómo está ese panchito, che? Quiero jugo. Sírvase a mí. Esta noche linda, compartiendo acá en Yacuiba, en familia, ¿no? Antes de volvernos a nuestros lugares. Vamos. Vamos a dar a los hijos y nietos. Vamos a darse un beso y así celebramos hoy pide por un consuelo. Hágame esperar, hermano.
cambio. Después de ser un borrachito carisero, cambio en dulcero, esclavo del alcohol. Es testigo de la verdad, ángeles por el nueva criatura es. No era beso. Dale, dale, Calebón. Mira, ya está con pijama y todo ya el Calebón. Camila intentando bailar. Espérate, pues, mamita. Estoy con mi rodilla mala. No, ay, tío. Enamorado para casarse. 50 años. Todos estamos reunidos celebrando nuestros tiempos que están entre los 50 años de amor.